Hwnkhe chwng tini video o sai manlai sajunai, mwkhra bandor hamjakmani matter ni twi sai manlainai. A les kwrwi bandor biyang chuwak nwngwi korwai tongphaikha sidu. Bini hamjak bwrwino aswk khe thapra rwkha, aswk khe thapra rwkha bo abo. A bwrwi bono hai phano aswk khe hamjakha, aswk khe hamjakha, belai se kaham wngkha. Yang chwla khai bwle horni 11ta 12ta o dati sikok ongkhorna hai tong pora. Phungkhang se. A bo se bo a bwrwi kaham no thapra chwra chwra rikhe nang khe to. A chwlani mwkhang to chwlani mwkhang. Pora no bati ma serjak hai mwkhang. Hwnkhe phaidi kok kwbang saya kwrwi hamjakmani matter, matter rokni twi nailaino. भोसड़ी का साला कुछ भी करता है, लौड़े का बाल। Torok khuri, torok khuri, are o mwsa bura kobor. Khoroksa bwrwino school dress chumjak, nwng bai khe bono lama kasurwkha. Khoroksa bwrwi school porina thangma jaga, nwng lama kasui bono aro tamo khaina nai, ang khe to jotono sai mankha. O mwkhra bandorni tongmung tai tamo sa, biha tongmung khaina bagwi khe kasukha ta bo a bwrwino. Emne khai to o mwsa burani bini hamjakma bwrwino. Hai phano o bwrwi to nwngbai malaina bagwi phaiya bwle, school thana bagwi se phaio. Sala o biha kwbang luicha khe kasui a bwrwino tamo khai sana da norok. Naidi video. Dati, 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 dati. Camera man khe aswk khe lerjakha, aswk khe lerjakha bo. Tongwi maya hwnkhe dati dati hwnwi ma sakha camera man. Are ui camera man, sala nini mwnai lama kasu ari khai khe, nwng bahai ma tongno, sala. A ba dati dati dati, tamo nwng bui romwi kiss khailaimani nai mungjakha hai de. Hek bihe kwbang mang singki ba tamo wng bai nai hino. Omo hamjakmani matter se. तुम्हें शर्म है कुछ? कुछ शर्म हया है? Are mwkhra rokni wansukmung khe amtwi nungna. Kubui hamjakmani bisingo bo nwng tongni hamjakmani matter khe nwng jaga jaga rok bai bono kiss khaimano, jaga jaga rok bai thapra phungsa rimano, jaga jaga rok bai lathi rimano, kunu amtwi khaimano hai de. A camera man tisanai tamo sakana bwle, wakhirung sani camera man. Hamjakmani matter. Sala hamjakmani matter khe nwng buino langka jini kunu khaimano hai de sala. Oro je sala khorok tam tangnai rok to pura ta sosi sala rok ma. Tam tam wng mai hini ang siyan ser kang tam sana sia. O siyal bura tamo sakana kale, o dolo tongo se bo tamo wng tong sai se maya phuta. Are nwng nukya khoroksa student lama kasuwi tamo khaina naitongmani nwng amorok khe nukliya. Guru guru khaprum bai nokni parani borok thangwi seridi. Biyangni mwsa bura phaiwi khoroksa bwrwino wathri chana naitongmani nokni parani borok thangwi seridi thani. Saya ang, ang sa saya ta. Au, borok le sana ba nini mwnai lama kasuwi hai khe motom rok lip kiss rok khaina naitongwi chimse nwng aphuru se ter manano. Himalaya Jadab para. Jelo sojak phai. Au, nini o mwkhang bai jelo hamnani mole mwchang khano. O nwng da sinyago musuk khogwi manjagwi 5 bosorni bagwi jelo dairjanai nwng da. Sala 24 ghonta dal bwrwi masoi dehar wan pura kenjua hai pura ramwi tongkha ta akran body hai. Hinkhe nwng o bwrwino bo lama kasui tongsa juk hwnkhe tei waisa jelo ma habano bwlase. Aphuru le nwng jelo tai kwthang tonglia, nwng direct upor wala se soksina aphuru le nwng. O khoroktham chwla rok hamjakmani matter ni nayok rok de. O je video tisajakma ja. Mwsa bora rok tei borok munsuno kiri suo hai da, lama kwnwi kwcharo phano borok jesa phano tongmano. O bwrwino lama kasu drop siko nukya de, amo se khwnai sachigwi waisano tamo khaina nai chwng jukha. Ehe, mwsa bora sala wakhirung chanai, nwng o bwrwino to kwchang tei kok saima mle. Direct se khwnai sachigwi khisuo, phuwa, aswk khe power, aswk khe power, nwng a power rok boro mankha kwpal. Nini mwnaino lama kwnwi kwcharo kasui hai khe khaijak khe nwng bai ma tongna sa. Aphuru khe nwng naharwi nwng mwnwi tongo no na. O khoroksa bwrwi le buini mwnai bwla, jesa tei khai tongma ta nano. Are o wakhirung chanai nini kwpalo nini mwnaino atwi khaimani manjak kha hwnkhe nwngbo saimanano. Iko hamjakma matter ni nayok rok bwla sabo tamo khairwna sa borokno ba. Are o wakhikrok selgwi chanai chwla. Chwla phikungo som bwlwi bukur sukurgwi. Bwram sakhe bwram rwkha hwnkhe nwng pura thik wngjaknai phuru. Lip kiss khailima to norok nukliya. Part 2 video sam naina muchung comment khai sadi. Part 2 o hinkhe o chwlani yakni rang o bwrwi koi lakh chakha norok amo bebakno saimano. Tamoni bagwi o bwrwi lama kasui o chwla khoroktham rok bai hai khe khaijakna nangkha norok amo bebakno clear khe saimanai part 2 o. Video oro mwthak sinai part 2 naina muchung kha hwnkhe naising tongdi tei channel o kwtal khe subscribe khai rwdi tei bell icon all o press khai rwdi ang jephuru video kwlai upload khai norok flatsa sogwina bagwi.